guayna ta neihlamei salam ti e. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou chakhwang swmei RCFD Pastor, Associate Pastor, Youth Department, Men Society, Women Society, Sunday School, kaguayna ta thuanc kumei Ravguangc zanc khou dauhmei tuang e. Kumna lu suan makmei hu khou lakang katitna salou nina ni tat guanglou pu ho, aniu groupmei guay ta. Kumna kaganv sw maan mak khang ta kana katinna kum salou nina the, mpeyna neihla e. Kumna aniu English service khou a aniu seikum khang swna ho reymei e na, sa kei kan e tiki, arammei nunc guay rui na Ruangmei tuang lat hei reyna kumna salou ni the. Kumna duan gaymei tingkum sw puang e tw ni ning the, fellowship khoumei guay ta ni. Kumna arammei pui nunc guay a first time the Delhi khou visit sw gutmei hei. Kumna church ni visit swlou ni akumhmei tuang thiak khou ta keina bam bo twmei ti aniu ni thangc tei pat dat ti lailui dat khang ti ni. Kumna howloumei ganv khou mpeyna active swna performance guay ni mpeyna how gay e. Aniu ni pat dat the, nangniw tuang gaymei tei kaluai datna ni sasuina salou dat ni he twmei ti kum salou ni the. Kumna lwmmei tuang khou, mei tuang fellowship hei ni daic thauna bammei khatni tip mak bammei tuang fellowship sw padi tho twmei tei, aram Namdailong Women Society, Assam thangc ri the, mei lam thang hei kumna saloumei tuang the. Aniu khang program khou tu runa louna bammei khang ta ni kaluai datna kanganv makna daihna thuanc kumei tuang e. Kumna aniu salou namei tuang lu hei Ruang lu ni kumna salou dat khang the. Kumna English service bam khwan e twmei thay the, English ni preparation sw, English lu ni dauhlou ni tuang e, kummei zat ti ni. Kaganv tei tanuhmei ho sa dat thay mak khe, swan dat thay mak khe, kum zaeng ka aniu preparation swloumei tei na kumna salou ni the. Aniu tuang lu rui kumna sa e, Khrista khou bammei panty lwmmei khou kamaan zanc keina, kakhou panty kasiamh thau tho, thuanc kumei rui padik nga lung o twmei tei, hei khou bammei fellowship guay present swlou. Kailung tu thang rui gu tanglouna aniu fellowship laa samei na ramh mak nga, lu gay kabah gaymei swloumei rui khou, niw guayna rui khou ni, Pu Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di tho twna salou nimei tuang the. Heikumna